Lagi mandi bang? Iya, Buset, itu sabunan. Pakai sabun apa nih tuh? pakai sabun Gap bang biasa. Gap lah. Itu rumahnya sampoan juga itu. Pakai sampo Kalau apa? pakai sampo biasanya gue pakai sampo kelar. Buset, clear. Iya kali kan nanya mulu kayak pembantu baru lah. Lah itu sikat gigi apa makan odol sih bang? Lo tahu. Lagi gundul. Iya. Nih belum hari nih. Belah sini. Iya. Garuk, buruan. Gue gatel banget dari tadi kan kegoleran gua. Nah iya situ, ntar gua upahin pokoknya makan cilok stasiun. Palu gua gundul banget itu kayak cilok stasiun. Nih belah sini lagi nih, males banget lu. Iya. Nyobain bang? Minta be beli. Udin mati, Udin. Bawa. Ayo. Gue kerek nih. Cepet. Buset lah. Woi. Lah ini gue ini. Buset di medis blow on lu. Nih bang kainnya. Ya, mobil gua hancur dah. Lu jangan ikut-ikut, mobil gua hancur kecil. Lah kalau dia boleh naik. Buset, dibilanginnya ketawa baik. Gua injek. Lu burung terbang apa soalnya? Makanan gua itu makanan gua. Lu dari mana lu makan batak? Gua makan. Ya lo. Ya Bujuk gigit. Mati gua. Ya Allah mati. Gua rasain batok lagi lu. Ikut nongkrong apa bang? Ngebasis bang? Sono lu. Galak amat ya, belagu lu, sombong lu. Bocah kagak ngerti banget ya gue bilanginnya. Ntar yang ada gue gampar nih. Deh, sombong lu, gua bilangin mak gua lu. Berat rasanya hidup ini, nyari makan, bayar tunggakan. Keset kentut lu. Ho, be alright, hebo, be alright, hebo, be alright, hebo, kegek, hohoi. Aki-aki kalau ikut. Aduh. Tuh, gua kata gua diem di rumah. 1. Iya, bagus. Berat banget badan gua banyak tetelannya ini. 16. Bagaimana ngitungnya sini gue ya banyak banget. 71. Bocah bukan latihan. Kondok monyong, suek banget lo. Timang. Woi, ngomong baik lu. Deh bocah jahil amat ya, pengen banget diajak bercanda lu. Lagu-lagu apa sih lu? Pengen diajak bercanda lu. Males ah. Rasanya capek banget hidup, masuk ke dapur ditendang, masuk ke rumah ditendang, rasanya pengen gua habisin be nih umur gua. Deh bagaimana ya gue ini? Masih muda lu, pengen bunuh diri baik lu. Buset, teman gua mati. Siapa yang mati? Wasaiti, muka lu kayak potiti. Suek banget lu. Nah, ini dia musuh lama nih. Urusan apa lu sama gua lu? Urusan apa? Kayak arisan belum bayar lu. Aduh. Buset, tendangan, maling. Hai. Makan lagi lu. Hai. Burno. Mana? Jangan pakai mah. Buset tulang kering gua kena au. Buset babi nunggang. Tunggangin. Kencang banget sih, pelan-pelan tuh babi lu. Babi. Halo tante, selamat siang tante. Iya monyet. Deh lu. Sono bocah kecil. Tahu apa sih lu? Kencing gua lurus gua belum lu. Memang pakai penggaris lurusin Sono, urusan gue ini. Ya, udah tinggal mati besok juga. Hai tante. Jangan mau tante. Tante habis nyapo ya? Au. Aduh, gua udah ganteng apa ini ya? Ya. Elah. Pakai ngaca-ngaca lagi Numpang dah. ngaca dikit ya kan. Ntar malam kan gua mau ngelancong ini. Spion gua retak lu ngaca. Gua habis cukur rambut ini kan tadi. Cambang gua. Buset. Hidung gua kepesek amat. Getok lo. Bahkan saya juga mau main, Mbak. Jangan, lu masih kecil, jangan. Ya ilah, Mbak. Namanya tua muda mah. Gua kata jangan, lu kan jadi nakal amat dibilangin, Kak. Ya deh, jadi bapak kagak punya pikiran amat ya anaknya. Ya bukan masalah kagak pikiran, lu jangan ngayap, jangan pakai ngayap. Buset, bapak geblek.